Otik so sadia pe nangkin na boi na patupa nami, dalan nami manomba hamu raja i hulahula nami sian Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Mauliate ma. Dohot on hupasahat hami ma partingkian tu hamu raja nami, asa togu hamu ma anak nami, beremuna, boru, parumaen nami, borumuna, tu tonga ni bagas nami raja nami. Sidok boti ma raja nami. Mauliate ma amangboru, nunga las roha nami marbungabunga tangan nami, dohonon ma magot do na marhalto, dolok do na marrobean. Nunga las roha nami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Nuaeng pe asa mangarade ma hamuna, asa hutogu hami bere dohot boru nami. Gabe raja nami, gabe. Dos ma rohanta, holan hasuhuton ma ate, i pe holan sahali ma ate. Jadi mauliate ma di Tuhanta. On ma tutu sesi terakhir. Di ho bere dohot di ho boru, laos on ma tangiang nami. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe ala nunga sude angka raja masipaolooloan. Ima tutu. Dibahen i parmusik nami, bahen hamu ma gondang na hombar tusi.